treat you right, and the man he will feed you right. But the rooms ain't comfortable beds. Good for you, you will not regret. If you're searching for a place to relax, to unwind and vacate from your stress, decompose and relax as a tourist, Jerusalem Hotel is good for quality. Mbega basha umushikanje yari yambwiye ko uno munsi afise anniversaire, by'ukuri nivyo cyangwa sivyo? Ko mbona umengo ntiyabiteguye, eh? Mugabo dawe gatondo nusa avuga ngo araza kuhava ngo na chéri wiwe ahagera. Sha, uyu munsi ko yenda gushashaye gabagabo. Kanje kuraba ivyo arimo, kanje kuraba ivyo arimo. Ndashima. Meze neza. Reka harya uyu munsi ntiwari wambwiye yuko ufise anniversaire? Ego, ni uyu munsi nyene washitse. Cangwe nihenze? Ni uyu munsi nyene. Numva ameze neza nkuko kontorere. Ego vraiment. None Ego wa kweri. Reka nanjye uyu munsi burya ni nk'uwanje wateguye iki kugira numve? Ibintu birahari ahantu ntiworaba. Bimeze neza gose. Nanjye si uno munsi nawe wambwiye ko chéri wawe aza kuhava nte aza? Eh, n'uyu munsi nyene hariko aritegura, ahubwo nyene ntiza akagafone ndamurondere ndamubaza ukuntu bimeze. Uno munsi ndaguhaga kubera Yo, kandi sawa uhora unkorera akantu wewe. Kubera Ego kweri. Umva ameze neza uno nyene. munsi ni uwawe, nta rwankoro ugomba kuba rwobamwo. Ego kweri, mpa agafone mbanze ndamurondere. Kanagute? Bimeze gute hoho? Kanagute ko numve naheruka twarukana no kunavugana wa munsi nagutiza urubizi. Ndamurondere kweri, rero ndamutelefonera aho wumva wewe urambura uvyumva. Reka ngume ngaha ntaje. Allô, meze neza? Yego. Mbe basha mugeze hehe ko numva nyene nabakumbuye gose? Ndiko nditegura imodoka izana nshoferi ntarashika. Sa à peu près 3 minutes aza kuba yashika. Asha, nukuri nyaruka vraiment, numva nyene sigishika cinshi co kukubona kabisa. Aho rero je ndaje wabwiye ngo mwaka ya kabiri. Asha, naha nyene uraza kuhasanga umuntu hagufasha kwakira, ntugire ikibazo. Ah, okay. Eh, murakoze rwose, karibu. Ati sawa, ndashitse bwanjye, ndaje. Ariko je ndashashaye kuza kuraba uwo chéri wawe. Ariko nawe Ariko nkaza gusanga ari bwa buntu bugufiya bungana nk'uku, mana ndaguseka. Oya, ni muremure kweri. Oya. Oya, no tora nabi jewe. Nizere kutoduteza ico kimwaro. Oya, nticokunda bro. Ubundi niwe wanje. Asha, ego kweri. Nze kumva ko yaje kwitegura umwana umwanya ashobora kugushikako. Wabajije umukozi wumve ibintu aho bigejeje meze gute? Yemwe, njene namubajije kandi yabwiye ko ariko arabitunganya neza. Yishwe abakozi bo barasaha, usanga nk'ubu yahigiye. Ariko iryo mukozi wacu je ndamutahura Je neza. ntugume ngo ukubera ukamuhamagara da, ukumva iyo ibintu bigejeje. Reka ndamuhamagare ntaco. Oya Gundo, Gundo. Ayi. Ubuzima ni hatari. Umushahara aha, ni kumanza nca nshangura urukwavu hamwe 30 mille ni menshi. Akazi je nzogaheba, akazi nzogaheba mwishwa wanje. Rero Gundo. Oui. Bimeze gute nawe utatubwiye ngo tubwire uko byifashe? Isukari. Oya, ngo tubwire uko byifashe, abashitsi barashitse. Sindabumva. Umukozi we, ni uko ibyo bakubwiye. Eh. Ni uko ibyo bakubwiye. Ni uko. Utubwire ukuntu vyifashe mu gikoni, aho ushaka kutwicira ubu. Urumva ni hatari, ni sawa brother. Sawa. Bimeze gute hariya? Mu gikoni? Eh. Mu gikoni amaspaghetti yahiye, byose bimeze neza. Ubanza rero. Oya, nta kibazo vraiment. Umushitsi ngo araha hafi, urabona ko n'ibintu n'ibinyobwa twasize. Muga attention, aze yikoreye. Oya. Ni mu gisagara. Ibi ni byacu, uri umukozi ugira uduhera. Hari agaciro. Nza kumenya agaciro kanyu. Okay, uvuze ko ari spaghetti zonyine zimaze. Spaghetti za ni kuvuga hasigaye umuhisha. Umuhisha urawuzi? Akamoto. Akamoto niko gasigaye. Sawa. Nta bindi byahiye. Kandi wenda ashobora kuzogusabira abakongeze. Bahajya mwose hajya birakwiye. Bikora neza, ntugaye hahandi. Nibaza ko ati nje nagiye. Nawe kwisubiraho nta na kimwe, kwari kumenya ico gusa umwanya n'umwanya urebe uzane ku meza, reka. Oya, no, oya. Akasaka. Eh? 5 biravuyeko. Oya, nta kibazo, reka nkwakwanye spaghetti zikwiye, sibyo? Sawa, genda naje waramaze. Sawa, boss. Waramaze kwigira uwo ngaho. Ariko nawe yarasaze, nukwiye kwihana icyo asigaye yumvira igihe. None shaka ubwire reka wa mukobwa we ko yamaze kwigira uwo ngaha. Uzi amakuru? Ni kuvuga ubwo abahungu bakunda kuza ngaha bwinjira ngaha. No munsi ubuferene. Umviriza rero. Munsi hari urubanza. Ngo hari urubanza. Baganya bari. Urubanza mubona mbari ni separante canke anniversaire. Anife. Yako ni tana kama ni ngo ni separante, ni anniversaire. Ni kuvuga n'umunsi natese kilo n'inusu c'umuceri Ndabyumva. N'ikiro c'inyama. Kuvuga wewe ukoze akazi neza mu gikoni, ndaza kubisigana. Nanjye ndaha. Mugabo uzocora ukwezi guheze. Wowe ukora akazi neza, ahubwo reka ngende ndabe spaghetti. Ngaka ndabe spaghetti ni hafi. Genda ntutigane bakucura gukati. Sawa sawa. Wowe ukora akazi neza. Safi. Umunsi. Marabu. Gute muto? Meze neza. Ururundo wikoreye n'urukimuka. Hari ibintu bikomeye cyane. Ego. None ugiye nahere? Jewe mbo oh, hariya kure hariya habona mu Kiswahili. Mfiseho umukobwa dukundanye. Bwa bundi? Ndamushiriye muhungu telefone, afise anniversaire. Ahubwo ce tujyana, urafise akanya? Oya, ahubwo kubw'ivyo ntacishiramo agakoti. Urabuza witeguye cyo nkora aha. Je nikometse je. Uza witeguye. Nimba ashaka ahantu mvumba kenshi. Muhungu. Ninyango byino ndakuraye kuri kwa. Sawa. Sawa. Meze neza. Yego, bisa neza neza. Ego ntihari. Ndakeka ko yoba ari muhira. Turashobora kwinjira? Oya, uyu munsi leo burinde we. Rindira. Jewe akora ngaha kwa boss. Ah. Okay, ndibaza bayikumenyesheje ko n'umunsi tuza kuba tuhari. Buno yambwiye ko hariho akantu baza kuba. Ah bon, okay. Abo rero aka kazi karagoye. Oya, nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Oh my God. Muhungu, bazi kuri umugenzi nkizana 2000 nihera ujya musiti wa muhungu. Oya, nta kibazo. Mbese umuceri turya none? Ima ni hatari. Je ndazi ko ari umuceri. Awo murawishura. Nta ngorane Ubu turawurya tu. None si 200? Je ndazi ko ndya n'10,000. Siti. Yego. Sha mushime ivyo. Niko murakoze tungana. mugize. Ego. Yego. Sawa Iyo sawa. ni kamera. Karibu, karibu, karibu. Sawa. Bane gutse. Murakoze mfashe. Amahoro. Ni sawa? Meze neza. Wafunguye? Ndaguha amahe. Murakunda amafaranga? Ye muhungu. Mbe yankoze nyiranjije. Mbonera gute? Ni sawa, utuvuta twamfasha? Aba bana bahaya amahera menshi. Ndakunda abana cyane. Oya, Ni sawa? Ah, nta ntacisha mu ijisho. Turabana. Ni fresh. Karibu. Odi? Karibu, karibu. Jerusalem will treat you right, and the man he will feed you right. Bathrooms and comfortable beds, good for you, you will not regret. If you're searching for a place to relax, to unwind and vacate from your stress, decompose and relax as a tourist. Jerusalem Hotel is good for quality. It's good for quality time with your family. To loosen up, they've got a fancy bar. And the chefs will serve you with a delicacy. Be our guest, we will serve you with joy. Book a room for the time of your life. Jerusalem Hotel will not neglect you. Yerusalem, Yerusalem, Igitega hari bishasha, oh. Yerusalem, Yerusalem, Igitega nimuhishikire, muzoryoherwa. Yerusalem, Yerusalem, Igitega hari bishasha. Karibu. Oh, chéri. Yambi. Meze neza. Ego. Ye. Watagasa? Ego. Cyako muje muberewe. Sawa, meze neza. Ni mwebwe? Ni twebwe. Wowe wumva icyo. Karibu, karibu. Murakoze cyane. Bo, umeze gute rero? Ni sawa. Aha. Je ndakubona kabisa. Ego. Yo, nanje urumva imodoka yari yagize ikibazo. Mbo umukozi, umushoferi yagiye kuyoza ariko arasubira inyuma. Arasubira inyuma agiye gutora bashikanje kw'ishure. Ah. Yego, ni muba tutazananye. Ego. Bon frère. Ko cyane. Aha. Meze neza. Yego, n'amahoro. Sinzi nkamwe. Aba ndabibona. Ndababona. Wowe naje meze neza. Aha. Gato cyane ndababaza. Ah. Ikirato nuko mwaje mucambaye cangwe Ambo. baye kuvyibagira? Ambo. Ikibazo c'amafaranga, ngo abahungu mwe mutaronka amafaranga. Hari ibintu mugicitirana. Uribagira gusanga ni hatari. Ya na. Ibindi rero mwari mumeze neza? Ego, nukuri naho. Ngo burya baca umugani ngo bose ntaganira. Uyu sinzi ko mwari munzi. Oya. Mwari bwa mwari munzi. Nari ndabiteze cyane. Bo uyu tuvuga ko ari nka chéri wanje. Chéri wiwe muhora mwumva bavugana ni jewe. Namubonye, ariko rero hagizwe umuntu ntacyo bipfana. Ariko ntabwo. Urumvise ko nkomeye cyane. Oye, ndababona. Okay, bon, tujya ku ijambo nyamukuru rero, kubera ndiko ndihuta. Ejo ndashobora gufata indege nja muri Kenya kurangura. Oh, mbo ntuzenya ahe ntuzenya mwarabu nzohaka akantu, nindamuzaniye akantu byo kumufelicita. Rero nari nshatse kuzoja muri Kenya ndamusigiye, urabona ko ibihe bigoye. Neza cyane, ibyo ndimo ndabyumva, ariko rero urugendo mwagenze ni rurerure cyane. Yego, ni cyane cyane. Rimwe na rimwe n'ibirato by'abasohokanye ndabibona. Birashika, ibi ni ibintu Icyo bibaho. ukora cyonyine cyihuta ni uko cyo mbona twohamagara umukozi akabazimana. Mbo yego. Yego. Bonne idée. Sinzi rero. C'est bon de. Sinzi rero yuko twobwira umukozi akagira ane we gundo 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 we gundo. Uyu mukozi ubona ameze gute? Yewe, sindiko ndayibona reka. We musore, we muti ugira iki? Ugira iki? Akazi kawe umunsi karako ku muryango. Ariko Birasi. Ndamureke gute? Ndamusohokana na chéri wawe, ndabirukana. Kumumara amagambo, chéri wanjye, ndagusabye, reka twakire umushyitsi, turaza kubisubiramo. We gundo gundo we, ariko shanga nkume rebuze sha, wakire umushitsi umudiaspora, ingure y'umwakire ngo wakire umudiaspora wacu. Umudiaspora? Utwo dufite umushyitsi w'iteka. None kwazana imyuko ngaha, musore? Nibagiye. Adoshe. Chéri, abakozi ba Kurane. None umushitsi ninde kumuna? Yahora ari umuntu ameze Uyu neza. uriya mushitsi. Ngo n'abashitsi, ngo abana bandi. Ariko Sinomenya. karagaciye ngo ndazi bameze neza. Je naje Turabona kugera aka kanya. Umushyitsi. Salamu, salamu. Sawa, petit. Hapana, je sindi petit. Chaita gundo. Mwakire, bakire. Mbo fata nduki. Songo canke kwabo. Oya, mbo urafise akaruwayare? Oya, rwayari nizabakutse. Isongo canke ko Oya, nzanira basigara kose muhanyi. Sawa. Bro, We na boss nawe. Sinzi ko mufise agasongo kameze neza. Isongo oya. Boss nawe ni twatwina. Ibyo ukora byose, Ah. aba bariko baravuga nyine. Tukiganira umushyitsi. Na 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 na. Ariko nyine nawe turaraba dusaba abashyitsi, dusaba. Babuja akazi nakigiye mu Bushinwa. Ugenda buko buhoro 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 buhoro. Ahereze, ahereze. PM PM PM. Oh. Wewe unywera na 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 na. Dore umuntu aza mu rubanza yambaye ibutura, vraiment uwo muntu wahiye. Je ndakubwiye ko numiwe. Si wesha wesha. Yerusalem, Yerusalem, Igitega hari bishasha. Oh. Yerusalem, Yerusalem, Igitega nimuhishikire, muzoryoherwa. Yerusalem, Yerusalem, Igitega hari bishasha. Ako gasuzuguro. Niko numva kwigikanya. Kandi wowe waramaze kwigira mukuru, uguma wiyoberezanya ko uri umukozi. Muzurize naco. Ayizi beyi ngo ndamuzurize. Nakunze. Spaghetti rero. Najewe. Umuntu atagwaye ibicurane ntayumva ukuri imota. Bo wewe we nama songo. Uyu munsi. Wewe royale. Ego. Yarahindutse isi. Murakoze cyane. Barya abandi nabo. We bo mwebwe mwemaze murindire. Murakoze bu, murakoze. Halo? Mukiza n'abantu nk'aba ntabyo gusenga umuntu aba agifise. Mbo 5,000,000, oh no. 5,000,000 yambaye gutura nigikunda. Fata. Igikunda. Fata nka 10 millions. Mbese rero naraza no. Indege gato. Ariko rero si Ariko jewe numva ndyohewe. Burya nase kuri pana reka ngenda. Boss, je niba ndakubwira. Urashobora kuba ufise agahungu kiye. Boss, je niba ndakubwira. Oya. Boss, nama ndakubwiye. Jewe nukuri ndamushima. Boss, nama ndakubwira rano umukobwa ifusheri akunda umuntu w'umutse. Inweresha. Appétit vraiment. None Ni nk'akana twoba dutunze. None nzane ku meza nisangana. Wewe urantengushe. Oya, nuko. Kumeze. Naho byihorere. Bena byihorere. Tubona. Ahubwo icyo mbona cyo gukora ngo hari ibintu bazanye aba bahungu. Ibindi. Sinzi ibintu bazanye, sinzi. Dukunda abashitsi Nibamuhereze bagende jewe. Dukunda abashitsi baza bikoreye. Narambiwe. Bofre, uyu muhungu urashobora kumukura kugira ngo tuvuge icyatuzanye mama twihute. Uwo muhungu. Ego. Buratubisiye gasa. Nyenewe. Buratubisiye gasa. Ah, sawa. Hari ikindi musa? Oya, buragiye. Ugize neza. Bo. Guhamagara hageze ko. Oh Sawa. my goodness. Akayabagu. Sawa. Ariko nawe usigaye ugenda nabi. Jewe narengutse hano niwe mugenzi wanje. Twari tuje muri anniversaire mwavyumvise y'uwo mushere wanje brother wumve. Hariho kabuye. Rero nari nifuje, urabona ko ata telefone afise, nifuje kumuzana telefone zinje cane gira amahoro. Ese. Nta tutarinze kuja kure na kure, nkuko baca umugani ngo umubosi ntaganira. Chéri. Oui. Rimwe na rimwe iyo ndakubonye n'umutima uragwa hasi. So, muri icyo gihe rero nako ngira nje mu bihugu byo ngaho hirya gatoyi, hano hantu harashushe kabisa. Ahubwo mukora. Urageze hano, ngeze aha nyene. Ca mutora n'aka kantu, tore n'aka kantu murebe mwihanagura aho munsi y'ukwaha. Oya, gusa ntacyo, ariko ntacyo mbo urabona ko nari nifuje kuzanira telefone ya iPhone 13, nagira nsabe hariya. Wari reka turangije turebe atari muri. Kugira ngo ntihave, kugira ngo kubera umunezero mwinshi, ndabizi muhava mugirana nadusabe siti siwa twakiriye, banza ukureho bino bikombe hano mpave mwe. Tubanze tugende tukurabire. Tukurabire. Ubu twanje ntibadutwarana. Halo, oyaye mani, nakubwiye iyo umviriza iyo modoka ntivaho muhira. N'akagayo ko kari nayo wundi. Ah ah. Ubuntu bw'ubuheranye. Iyo modoka ntivaho muhira. Scania, niba twiriwe Scania nini. Mfise abanyamahanga. Nzanira, turiko turihuta cane. Mfise abanyamahanga. Mana yanjye, bari yantabaye we. Ngira ngo Yagufashe kwa ngira ngo nanjye iyi doko Oya. Uremeye gute rero? Itaduza connection byozogize tura ibyo ari byo, sinzi nimba ari je ndayigukuriramwo. Mwitonde basa, mwitonde, ntimuyimenera zimvye. Muriko murayana. Ntimumeneye yazimvye. Nta na kimwe, ahubwo gusa icyo bikoze ndimo ndakwemera gake. Urimo uraza. Ego, ni buke buke. Uraza. Mugabo byoba Mbo. Vyoba vyiza. Munyarutse murabwira ngo nkuriya mwazananye aje nko kuyidukuriramo kubera Okay, natwe turakurire. turi abantu basanzwe ntitwikorako. Ah, Cyangwa- oya, reka ni Baye ngushimire Yego, cyane. yego. Ni ukuri wankoreye akantu keza. Rero ndakara. Ego. Brother, numva ameze neza Aho gose. ni sawa. Sister, habaye iki? Yoraba brother. Sanga icyo ubonye kitari mu gikarato cyayo kadaye neza. Ugashyira ukansuzugura mu maso yawe. Iki nico kintu aza akuzana ngo ni telefone. Yewe. Ubu nari nzi ko ngize Umugaseri n'ukuri. Ubu nari nzi ko ngize utu tuconnexion twa Docomo, none muzanye iki kibuye n'ukuri. Yoraba brother nawe kweli. Basha, mumbabarire kuri ibyo nazahamwe. Je ndayiguze muri ville ubu nyene. Ni ukuri mumbabarire. Ariko sha, mufashe mutuzanire ikintu c'ikibuye. Nawe gahungu kuri uyobeye wako nogutera sha. Aho gahungu kuri uyobeye yobe kumukuza wacu kariko karafata. Kweli barasuzuma. Wowe akagabo, iki kintu ufashe uva Mumbabarire.